ហើយត្រូវចេះធ្វើល្អអំពើល្អនឹងដបងចេញពីណាដូចញាតិញោមចេះថាងលោកចេះថាឲ្យទេសធ្វើល្អធ្វើល្អនោះដបងធ្វើចេញពីណាល្អនឹងអំពើល្អដបងចេញពីខ្លួនឯងមុនដោះខាត់ចិត្តខ្លួនយើងនឹងឲ្យវាល្អសិនហើយជំហានទី2គឺក្នុងក្រុមគ្រួសារយើងនឹងឯងឪពុកម្ដាយបងប្អូនកូនចៅនោះគឺត្រូវតែធ្វើល្អជាមួយល្អពីបងប្អូនគ្រូសាស្ត្រយើងអស់ហើយអានឹងបានចេញទៅក្រៅបានប៉ុន្តែមានអ្នកខ្លះនឹងធ្វើល្អធ្វើជ្រុលអីចេះជាមួយម៉ែឪបងប្អូនឯងអត់សូវល្អប្រមាណទេតែបើជាមួយអ្នកដតីអូល្អអោម៉ែជាពិសេសមួយម៉ែក្មេងល្អណាស់ឃើញទេតែជាមួយម៉ែឪបកាខ្លួនឯងអត់សូវល្អទេនឹងកុំញាតិញោមកុំធ្វើអញ្ចឹងគឺល្អទាំងអស់ដល់ហើយទៅសំបីតែអ្នកដតីមិនមែនជាសាច់ញាតិក៏យើងក៏បីធ្វើល្អជាមួយដែរមានតិចឲ្យតិចមានច្រើនឲ្យច្រើនតាមលទ្ធភាពតែបើសុំញឹកពេកអានឹងកុំឲ្យអ្នកសុំតែងតោះចិត្តអ្នកឲ្យការសុំនឹងហើយនាំឲ្យបែកមិត្តមនុស្សសុំងាយគ្មាននរណាចង់ដើរចិត្តជាតិជាបណ្ឌិតត្រូវគិតហើយទៅសុំរាបាននេះញាតិញោមពុកឫស្សីឃើញទេកុំអានតែសុំបានចេះតែសុំទៅលោកនឹងក៏អញ្ចឹងដែរកុំអានថាអើឯងហាទៅបានហាទៅបានចេះតែហាណាដោយអារឿងរីបច្ច័យរីអីហ្នឹងអឺបើថាយូរយូរប៉ុនម្ដងណាអាត្មាមិនថាទេលេងមួយឆ្នាំចិត្ត10ដងម៉ែឯងប៉ុនដឹងប៉ុនអ៊ំម៉ែអីប៉ុនមកមែនតើតាមដានឲ្យដឹងទៅគេហៅថាអាអ្នកជួញប៉ុនធ្វើប៉ុនហ្នឹងវាចំណេញមកគេខំមកណាស់នោះអ្នកធ្វើប៉ុនពិតប្រកបគ្មានអាណាមួយឆ្នាំចិត្ត10ដងអញ្ចឹងទេនេះតំណើជួយបន់នៅគ្រើវាអស់បាយអស់ម្ហូបហ្នឹងអាញាតញោមទៅជាខំទៅអញ្ចឹងបានថាអំពើអស់ហ្នឹងវាមិនយូរទេញោមគង់សាបសូនទេអីខំប្រយោជន៍អីខំឲ្យគេស្អប់គេធ្វើនឹងធ្វើឲ្យមានតម្លៃធ្វើបន់ទៀតអីក៏ដោយធ្វើឲ្យមានតម្លៃធ្វើឲ្យមានខ្លឹមសារធ្វើឲ្យគេរបៀបហៅថាពេញចិត្តនឹងគ្រប់គ្រងក៏មករបៀបគេទៅទាំងទៅចិត្តណាអាគេទៅទាំងទៅចិត្តនេះកុំគិតថាឯងអស្ចារ្យអត់មានអីអស្ចារ្យទេណានិយាយមកម៉ាត់ថាមួយដល់មួយពីរដល់ពីរកុំអាមួយជាពីរអាពីរជាបីអាបីជាប្រាំអានឹងអត់ល្អទេណាធ្វើអីឲ្យវាសក្រិតឲ្យវាត្រឹមអានឹងចំពោះរឿងលោកខ្លះបកែសុំនោះដូចនៃគេនិយាយថាអ្នកបួសគេប្រែថាអ្នកវាអ្នកបួសម្យ៉ាងគេថាបព្វចិត្តប្រែថាអ្នកវាចាក់ទោសគ្រប់យ៉ាងអញ្ចឹងណាបួសម្យ៉ាងទៀតគេប្រែថារៀងចាលបួសផងឆ្លួសផងអីមានគេសំណូមពរឲ្យអាត្មាទេសរឿងអ្នកបួស6យ៉ាងអ្នកបួស6យ៉ាងហ្នឹងមានឧបកិលិកាបួសលេងលបែងឧបទស្សកាបួសបទស្សសាសនាឧបមយហេកាបួសល្ងងខ្លៅឧបចន្នកាបួសសន្សំត្រាប់ទុកឧបនិស្សរណាបួសដើម្បីរើខ្លួនចេញចាកភពប៉ុន្តែមិនចង់និយាយទេរឿងបួសតែនិយាយវាប៉ះលោកគ្នាឯងប៉ុន្តែចង់និយាយពាក្យមួយគេនិយាយថាភិក្ខុភិក្ខុម្យ៉ាងគេប្រែថាអ្នកសូមមិនអ្នកសុំទេណាអ្នកសូមហៅសុំវាបរោះវាមិនសូវព្រោះស្ដាប់ទៅនិយាយថាសូមអញ្ចឹងសសអូមោភិក្ខុគេប្រែថាអ្នកសូមសូមក្នុងទីនេះក៏ឲ្យសូមបណ្ឌបាតតាមភូមិស្រុកដល់ទៅពេលលោកខ្លះមិនដឹងយកឈ្មោះភិក្ខុដើរសូមសូមស៊ីម៉ងគេពេញតែផ្សារអាស៊ីម៉ង់សុំហើយអាដៃក៏សុំទៀត
Sông tăng pi co, sông tăng pi trai nghiệp. Sông tăng pi lôi co sang, sông tăng pi lôi đạc pa. Nâng thơ ơi, Phật sát sanh thật lệ cho ban, đòi xa tên chế sông chú rùl. Đập bê kì xua thơ, chân bạch ban thơ chân ý, bị khóc khải, khải prai thả nẹ sông. Prai thả nẹ sông, nẹ sông, nó sông đừng ọt mà. Khi đồng tin ý lục chân bình chạy tha sông chừng hàn bằng đập bạc, tam phùm sọc bằng đồng đê. Nhưng chả là thơ ơi, vì lơ vì chú rùl, vì vô hình dân á nè. Đó chân tới, nẹ miên sật thía, kì lên miên sật thía. Nẹ đai mần toàn miên sật thía, kì rớt tại ọt sật thía lình. Gây chú mùi nè nam, đắng chú mùi dơi ta, phút bò đi sát, chọc bay đầm lại mà hà hơi. Bọn gọt thơ chơ, có cắp sát, có sầm lắp ra, có phát. Nhìn ta khó vậy. Bỏ sạp lộn tới chế sạp chân ta, chùm khá nên dây đàm lộn dây kê chân ta. Vậy đám con một xa dây kê chân đó. Vậy cho dây láng ọt mình hô bài ở liên chân đó. Nghe đấy. Chẳng bàn thà ní còn để phát đám nhớ thà. Ca bọc rất. Ca thương bơ lọ nâng. Lấy dàng ná trâu chết. Thương ơi bàn cực nì à. Nông bạc bốt tạc sát sơn ní. Sẽ cái đây sọc cái đây, sẽ cái đây tục cái đây ấp miên ta sông nẹ nà ba nè. Cứ khuôn dương nẹ thơ khuôn dương sọc sạc. Khuôn dương nẹ thơ khuôn dương sọc sạc. Sông, sông sẽ có bằng ban nè. Đôi nhật nhôm thấy sông ban lắm ấy. Bà bè bỏ ông qua đôi cái sông của tôi lên ban hông. À nâng khám áo áo đi. Bà bè mình chơi áo đi. Khá nâng ấp miên côn ta sông bè bị côn. Ta sông bè bì côn, sông côn bì bè thì lòng. Ta sông côn bì bè. Ai bè hoạt ná, lăng mòm á, hiện ai côn đòi nhôm á. Ai đăng đi đó, đăng bè hoạt ná, nâng lăng bè hoạt ná, sao ai đăng đi đó. Nè, nè, bè hoạt đúc lăng á, nè, nè. Nè, sông tộc bàn, đó cho bè hoạt sao á. Đang bệnh lăng bệnh sau ấy chứ. Tam bất bao giờ này dây. Tàu tam này nâng tay mà đón. Bệnh hạt miên côn ao dương thì. Nếu bệnh hạt miên côn dương ao thì. Hạt miên côn ao dương thì. Bọn tay ở rương. Bọn sron xong côn ba nâng. Mình mê mình ao chư thì. Vui dùm non phút tạc cáo cầm miên tay. Rương chạc khó ba là thế nữa nè. Vì khó đài là khó bạc này chẳng phí đúng. Rương nâng đòi xa tay ở phục bà đài áp miên cốn. Tao xong tê và đà nâng đàm phô đàm chơi đây nâng. Ban cốn nâng màu đài. Ai đòi tao xong bị bré nâng mà áp đăng đài. Tại ba này dè rương ạ à, mình nô ấy kì chui kì ấy nâng miền chẳng đai miền thân ông thăm ở bọt miền sầm đai chẳng đai bàn tay câu nữ bà xanh bảo xong bị bà bàn mên nữ xong vô câu nà lọ màu cầm vô à câu nà nhiên cao nhiên mà sốt à mà sốt chạ la nữ nữ cầm vô à con na bẩm plain mai ơi con na bẩm bạc mục mọt mai ơi anh nó cầm vô màu ơi vô con na lo lo đôi lòng nhàn thà vậy đó vậy vậy giờ lạnh cướp kia đừng ơi nghe đấy nè vô à con lo lo bà hà đừng mà bàn bạc mà thầy máu mai ấu mà tùm thân mà hay mà nè đến che tạ tư. Con ai nha, đôi con kia. Phải đây ai nha, đôi phải đây kia. Đó, phải đây thà bình bà quân ai nha, còn đôi bà quân anh. Bà quân anh hủa ban tục xoay, bà quân anh hủa ban lên xì cu ở hả lý nhầm á. Nghe đấy, bách đôi cái này, bà đây bà quân người khâu cái này. Ây dạ thà, phụ mà ở hình mùi cái này, bàn phải đây kia là o, con kia là o, ai nha, con buộc cả phong cao tập rú này á.
ấy vào đây bằng ngay rồi văn bằng bơ đo ngay vân nó ấy hồ ơi hồ xí xây tam bất xâm phê bóng gió đôi khnê tê nhớ xâm phê bóng gió đôi khnê tê kê miên bóng lõ ban vào đây lõ ban côn lõ ban đây thả bóng kê về lõ à dưới bóng át lõ bà thả ban vào đây khó kê vào đây bên bước sở văn mà xa thường ngày trong sở văn mà xa làm nghe sở văn mà xa thiệt nghe đấy ai rô xí có mình chùm nành đôi kì kì châm xây chê thả đau chê thả ru đam xây chê thả ban à, ai như đấy châm món đó là ngọp ngọp đòi chú rù của nó đôi thay vì ọt miên bông vì ọt miên ấy anh kia sao nhô mơ đời chẳng ta có bạc mình tên chẳng ban thờ bên của sau tiên phía và niên ấy cứ trao tại miên là không nông chất sẵn đàn nhiệt nhôm cực khí nha ai dương cực khí nha chăng ban mà nó lọ sẵn lành và phát đây lọ con và con lọ bằng tay luôn dương phát tốt ọt đài ban thư lọ ngài đang có ọt ban đề chùm non phô tạc ca lắm nhiệt nhôm là dê phía con gồm lọ con gồm mông có đây ấy. Nẹ ca nó cứ sắp vào nẹ miên sâu luôn á. Giang ăn có sâu, pram sâu cũng bay đấy nhung. Mình mên chết á. Ca nhẹ nháy á, bởi tôi tam thlop an chuộc mà rương lắm. Chùm non prét con cũng lo kê lắm. Bà tham mình chết thua, mình chết ấy đứa qua kê, mình ai ca đà. Mình toàn ai con này. Tôi chết. Thua chế A ấy rạ xa sal pram sal bầm bay ấy là oi nè nó ấy dơ là lâu ớt đấy ớt đôi chùm non kre dơ là lâu bao chế phắc ai hơi nè nè mà nâng pro ta chế phắc chế rô hơi và lắp phắc ớt rô đấy vì chọp phắc đó à nó phắc là hốt ớt chế rô sọt mà nó à lắp phắc cho phắc láo phắc bay cho nám phắc đo bọc con ổ xin chăm có bá là đợt phật cho phật làm nó về chư ông mày tu đi từ nâng đó gà ta đi phật mà mừng nè chẳng mang thai chùm non là lâu không bị môn à lâu nhiệt nhôm mà cất bị cha là nam mơ tới tục đại côn cháu ở sau khu vào thầm má này lâu đi ấy côn cháu là lâu của bạn và đau á à thầm má thai chúng ta có bạn bên tên mà là lâu cả vì chùm non là thầm má đâu của mình nghe không đặt nhiều mà anh cầm toán thế nhầm non nữa cả tham ăn đâu mình như thế nữa à dụ đập buôn đập bay ấy đấy mình toàn chơi sờ lanh chơi ấy thế mê giờ lâu ní nữa đập bẩm bơ sang xa việc buôn à đang sang khai phong miền liền khạc đập luôn sao nữa đây mình bị chơi rồi ba anh gọi cho bố kê rô ở lý nữa nè trăm trăm trâu đôi anh kê mơ một khơi đó kê mơ khơi à na nhiên cao nhiên một sốt luôn chẳng mềm đâu bố sạp lột đó đấy mơ tao nè nè chẳng bàn ta khênh không bị môn cho ngài đấy sở la riêng gọi chẳng mai không rốc lùi rốc cả ở riêng sốt về mình riêng đấy sở la về tao đau lên người ta xuồng sài nè đấy nó có họ mai ta tổ riêng la tổ riêng nông pinh tổ riêng đâu ấy riêng buồn cho năm riêng ba nạp mai cho năm cái ta bố thông bay khai bát đó hả à nó riêng sọc riêng cổ à riêng mẹ mẹ nên ngọt tao không nó ngồi xóm bốc ngày nay vừa riêng đằng ăn đó nhỉ riêng sập riêng khúc nên còn chơi chơi ba là sam sập ấy là ó nhưng mà anh hụi ít bụng ít mò đi cọp chi nè à từ riêng mấy năm con phu thông pì khai ấy nè là ó đó nhưng là ó vô ban giàu là hà còn cút chứ chân bàn thà nè nhật nhôm của bạn và bà tầm mềm thế nên mình và bà lên lên trên cầu là lừ. Sao mai là lâu với tầm nước. Cao bị muốn ọt men tu được sắp. À lâu ní ở đây.
Ta ngày nào về thấu cái nếp về phép thả ứng đam mau ta hiến bát. Phẹ thật ao xong rồi lát phát bình đang đô ao vắt. Mũi xong xám đang thê nè. Đòi chân kia thay cho hôm lộn đi nó vắt đâm cho bàm hết á. Cho nên anh đang hướng lộn lộn mà đang hướng này anh đang đôi cái nếp. Mà tam đang đôi cái nếp. Chẳng mê nế dê dê. Hướng ấy lộn đắng bà tôi lùi đôn lộn tôi nhận. Ngạc lá tù nhai khá nè nó vọt nó vẫn lột đánh nó rốt bọc phát bọc phi như vậy. Chẳng bàn tha bọc bạc nó nhật nhôm. Chẳng bàn bịa khá mai dân Việt Nam này dây tha tùm bèng xa nông rồi xây con trọc xây xa nông ở phục mặt đáy. À tùm bèng xa nông rồi xây nâng rồi bọc bạc xa nông à lâu. Bàn tha bọc bạc của tập bèng. Bị đám ban chỉ sân rồi xây ban của tập bèn nó về đâu cả đào cùng mà xây đó đâu cả đào cùng mà xây khmien ấy màu khmien là nam màu lục bọc cặp bọc con bọc cài ban này anh đang tập bèn nó sân à xây ban này anh đào tập bèn là lâu miền đâu cả đào cùng mà xây nè đâu ai cùng mà xây cái chọn cặp chọn cài ấy cái còn là lục đai tích cài ban đấy nữa miền là sân xây ban. Chắc bạn tha ơ mình nghe đề nhật nhục. Tần na đôi tần đây cả lại na đôi cả lại này. Lấy dân na dân. Sở lãnh kết tình vô sở lãnh kê chứ mua nâng dân trâu. Phong trai bị dắp ở mền tên này. Chỉ bị xanh lột lột nâng. Dắp ở mền tên. Phụ lột lột nế cư chìm mục sở nhà rồi bọc. Sray sray sát sát. Tại lúc đó thầm mát mẹ này ai bơ đấy bố xâm đầy ạc rõ. Nè, bố ạc hiến đấy nhưng ạc hiến bà đây bà đây bùi thầm mát đấy. Thầm mát một số là thầm mát chế. Tê mò thầm mát. Ngày muốn là rương, nê nắng à rương phá nhà hà nâu bà tê miên chế nữa. Cái tê mò thầm mát mong bà hà chìa phẩm buôn dũng. Tê mát thơm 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 đăng kênh dây thơm mà dây thơm mát dây bất á. Kênh dây thơm băng băng ôn chăng nha. Thơm bốp. Mai lê chẳng là thơm mát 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 thơm. À thầm mà ọt mọt thầm mà dây xùm mà giang à xùm bà giam tiếp. Ta đi lên xe thầm mấy. Lớ nhu nhu mà đang phố tên dây. Bong bong ôn chân nhằm phố tên. À thầm mà thầm tao xì ai chứ. Thầm chứ. Nè mà mắt bắt nâng bắt cực đó. Mùi nam đang mùi lông nhân thầm. Đã chứ. Nó mình hiên tê mau đi nè. Mà đã dân đã mầm mặt vào đó. Nấu hồn bọn người thế đó. À mà đừng coi hiếp tê ấy đó. Cái tê mà là lâu ôn chẳng nhằm phốt mà đã tôi xí ai chứ đó. Thầy. Ngắt chứ đi bố. Nè chẳng bàn thay ấp bàn đấy đầu phòng bị giặt ở mền tên. Mình bị giặt mình bàn đi. Đó cha cha chứ lên ấy em bạch bị giặt với nhỉ. Ủa cha cha chứ khmer sẽ vai mà cầm sao nhú. Bạn thà chẳng cha cha tê tao thầm ai nó chết chăng ở quầy ngọt. Đằng tê tao miên ca sấy chứ không. Tao xưa nó muốn bọn, muốn bọn lịch quân. Muốn là mát tí bán, cái thả bán bán ấy. Bắt chào lắm, đâu ông khả la đâu nữa. Chăng ở quầy tập bụi nữa, dây bẹo bàn tay nữa. Chẳng bàn thà xâm khán cư dân chơi phong bởi giá tê à rừng nâng nô. Nè. Ấy đó đạo mà mát đôi thầm ai dân thức miên. Ấy nế. Miên hiền mau tiết nế. Chùn cá là tê mau. Tê mau nhức miên tên lớp ọt gì. Lớp ọt gì. À thầm ai cất thật bà nẹ muốn bón kì. Tà lơ những cái xua mê nè. À lâu đi cun gần à thầm ai cung chơi cho. Tê mau những lớp ọt dễ phân khơi để tì lâu
Atma bắt chào ban mình thuốc lớp ăn giấy là tì lô tiền đợt tê bom đoan tiếp cho nè cái mai áo em chơi và đau áo tê bò cha cha lô như vậy đã mà mắt thân nó lên tê bò hồn đó đã ôi thông ngôn tê chưa nữa nè cầm ôi thông lọc chẳng màn thờ nâng hai tờ phòng bị giặt em bên tên nữa mình lên thêm đi bạn đã kinh chế nó thì thưa ba ban ta lột na là bay ấy chăng nó thế lột mình sâu là bay mình sâu ấy nó ắt sâu vào má đây còn là thà sầm khăn dương lột nó có chăng đai và đăng thà cả lại na nâng về mình sruol cả lại na nâng khi mình phình chất nâng dương cù cầm ấy cầm tàu ấy nè mình cù tàu thế cái này nè khi mình chỉ đẹp lại đó nè cô giờ đã cô giờ đã cô cho nó cô cho cái này cô tao đưa mình cô tao luôn nhưng nó bị miên cho đàn một tiết hay là nó dân tờ xì hồ cái này chọc một vinh và bà đàm nhà bà đang sân ba này đau xa tại thế ngay đi cứ miên sạch thiê chỉ đẹp là cô chào nó bàn rịp chọm chạp chạy vượt bọn đi là hay ngay thoáng miên lột mau tiết đấy chắc hơi nhiều bạn rồi ấy mà ngày toàn lục màu tiền chẳng bom dương đấy cứ mà phật ngày trăng tiền nhiều nữa hay miền chẳng tham mà tiền chẳng ba này dây ở về chạm tới bom đấy cứ bom chạy thì là nộp mặt tiền sọc xa hay miền bạch chạy chẳng lại buôn đấy còn mình ao khoáng đai cứ trâu hỏi trâu trăng này tha dương chẳng ao chỉ đồn chỉ ta dương miền sầm liệm miền bằng vẽ ấy trầm trâu nâng có trâu tây dương và kênh tây dân tiên nâng đoàn phá đẹp bị khó xong ta phải chạy chẳng lại buồn nâng vì bố hai tờ vấy ban chỉ dương trâu thơ phải chạy buồn chun nẹ sát vừa là thơ mà phải chạy một vấy nâng cầm bao nhiệt nhôm chung ngờ chung ngờ thạp bọn phải chạy buồn thiệt chán kỳ thơ chun nẹ đàl nào ruột ai cho bọn hôm nay đi chun đẹp slap mấy ban trâu thôi chun đẹp slap miền hai đôi mà đánh nè nhiệt nhôm tàu slap và lại nè mấy chú bạn ban chỉ kê thôi phải chai buôn chun đẹp slap thì pru đẹp slap ọt miền dục ấy tàu tàm đi khó áo của vô tàu bàn này nhiệt nhôm mơ tập bên cao đăng này cắt miền khâu miền ao mà tam ớt ớt miền nè slap tàu vinh có đôi khné chẳng đôi khné chẳng chẳng ban nè kia những cái anh đặt ở số mai ok những cái đặt lùi đại thọp non bầu chia tàu ao mai ok chai đúng không đây tàu ở đuôi tê buổi chào sầm cát chạm sẹ những miền bay sầm cát chạm sẹ lùi đại thọp non đúng không chào sân cát tìm mua chà yuki chà yuki đứng ao đặt đăng đầm đăng thà cái đạ khổng của nó còn vai một chút và cha nó tập cao đối với về cha nó đông đi cha nó khai tập cao đó cha dân lý thẩm thấu thằng ấy nữa nên người đâu tập cao đó anh chà yuki đấy cái chai vô ký chỉ còn nhỏ mà ô ô tàu ô ô đằng lê này tàu ô chai vô ký tàu ô hay mời nát ta đó ô tầm nghĩa mơ lưu đại chai vô ký đào có ai nữa chào sẵn cát tí mua chai vô ký ta nít cái xua chả bông cái xua mấy tất con lâu lâu cái cha nhầm chọn đại lùi đại khổng non âu nhầm mà liền pi ấy ba này ơ ăn ấy cái môi đại đại ta ôi đặt sai mà hồng ơi rồi tâm như món chư các bà tiên
dân ngu mà dây mà dây mà chúng mày tụi dây nó sai vậy kìa đi cái lô còn ngu á chân mà dây mà năng mong nằm mà đây mắt chồng cái lô đi bậc cài mà mất lô nữa nè nhận nhôm từ lẹ đai ra bãi sập thôi lẹ đai đó thơ thầm thầu dậy mà tao quên dù tao nọp chơi đôi kia sao thế nè lục tăng những mong nhau môi à lão tao với nhau tao tinh liên đâu có spin phải tầm mẹ cả một phóng ý thùng thùng mò mà với khởi nhìn được mọt cho đâu à toàn đang liên sọc mai sang anh nhìn kế nó có spin phải tầm mẹ nữa xa ơi bắt tầm bong phung cho năng vô sát xa ơi có con có nó phải định bao nhiêu nè con spin phải tầm mẹ đi chung anh mong đi tình bạc và phong này nữa bạch ơ ê xây đó chẳng bàn thà ý li khai tạc kéo vào chung anh khăn đấy còn là về tui tích nhì li hê không mong đó ý mình về đi ọt mình rồi đi mình xài tay mà một mình ai khơi dây nên không biết trong đôi anh tới nhé anh xài tay xài co tư anh chắc man dây nó hiện chọc chọc co anh chiến tiết mày ơi mơ đã camera chom dây này chấm này đang ấy còn lên luôn rồi mấy nè mơ dây đấy nè mày môi mực xài đây hơi thôi đừng sập vô tàu bán mà cây lâu cả hai mà đúng không mày chân đâu mơ ơi cái đống sao cái bao cái mông cho thọc mai cho thọc rồi ý gì đi mà tiền thời nó cũng thừa lôi về nè nghe sai tay hơn mới chiến pi vùng sai tay mà vùng sai co được sai cô thừa lôi mà đạt thông minh mềm mà cro với thông minh hãy chơi thở ruột đây mà lúc ai lúc dịp bệ ai dịp bệ nó bàn hào dịp bệ chẳng ồ đến không ấy bàn ấy làm sạch các nhưng mà mê bệ trong cặp mục ở trên này bất khẩn một mục tìm ở cái mơ mục tìm mai rằng sạch phục cô đi rồi anh khởi mục dây đứng ở ra mà lý bên ơi trời nhỏ dây lên nó lục ơi lục nè lục dữ nè nàng ấy mẹ cả ta tiếp mà ta đi ý ô sợ là đàm con ta biết cần ná ta gồm xuống lấy nó chê nung mấy nó có đông năng nữa bất cứ chết à thế đi ý lục chọn lục lắm thế được khai kìm tăng miến nên đi rút lên thấu lên không thấu không mà ô miền chạy tôi lấy tiệt ơi ông là cơ vậy nè anh chọn ngọt mày để cả đây vậy ấy cơ ấy vô lui vào một kênh ôi vậy thầu rương nó vô lui vào một kênh này ấy vô mà hai mấy nhá hay lui mẹ luôn nữa lui mẹ mà mầm mượn trăm quán này
ấy mà mơn pram pon ấy cho ấy cái xe đâu cả đai nó chả mà mới ô kên okay, mà mơn pram ấy su chùm chùm ngon lên mà cả đai sập thấu ô gì nhỉ ở cả đây nhưng mà cả nè sớm krat vai bằng cung chùm po prada chỉ côn đào khi nhầm cả nè miền chùm ngon thà cao khi nhầm cả nè ba là dụ đập pi chứ ném nhưng mà cả na chữ ngôn hai phật tấu kê nam nhưng cả na tấu tư ai san pe nu dùng bờ đấy bàn prap nhưng tha niên ấy miên sầm nàng nè dọc mọc cho làm thế niên ấy bàn chỉnh chún đây chặn đốn tạm lâu nào nốt bàn bon chẳng giúp chẳng ngay ấy lâu ní nhưng mà cả na bàn ai dụ và mến bài sập bùi cho nam hơi bát sắp bì chân em hai sắp tay yung bơi áp mày yêu kim gana mật ong tiệc chung ôi chung chung ai yung bơi yêu tao yung mày giây đi mày sưu đi hưng sâu sâu mày đi yung bơi mày chung mày yêu chung ai yung bơi mày yêu nhưng mà cả nè tàu lên than lơ hay khi nhầm cả nè chuẩn chế những kê ta than lơ ắt miên đầy tê ta khi nhầm cả nè mình bồn tàu chồng vậy đi bon kháng á như vậy chẳng dùng mà đi vua giờ làm sầm luôn đi lo hay trâu hay của tham ăn làm vậy ta rừng rừng chăng chăng nè nè mình chưa tham ăn chưa ai nấu bê nước nhâm cà rán ban prap dùng bơ đê nhâm cà rán chum bẹt prathane kia à chẳng ban dây nâng phổm tấu mai chum bẹt prathane kia đào nhâm cà rán bầm rong nâng hai gạch thân tàu can vót ấy ăn li bô hỡi thưa mình toán cò hút khai cả đập tàu ô chẳng ơi xong múc thầy ấy chạm đỏ hú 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 thưa mình toán cò hút khai cả đập tàu thưa mình toán đòi khám miên prạc chạm cho nàm cà rồi nhóm xong xong prạc thưa cả thân tay mà đòn nè bê nô dung bà rít bàn prạc nhóm tha dễ ai nhà dụ và mến cao sập cho nam bởi chứ công trạng thân nam rừng lên ở vầy ấy sao dây ơ ờ ờ dây đây cái này